Арменияса сборнӧйын ворсысь Артур Мелконян лоас «Ухта» мини-футбольнӧй котырлӧн капитанӧн. Та йылысь висьталісны болельщикъяскӧд сезон пансьӧтӧдз аддзысьлӧм дырйи. Та дырйи тӧдмӧдісны командаын ворсысьяскӧд выль пас да формаӧн. Локтан сезонын ухтаса футболистъяс кӧсйӧны шедӧдны сӧмын медальяс. Та йылысь паськыдджыка миян сюжетын. Сергей Денисов, Дмитрий Прудников, Тиаго Мендеш Роша, кодӧс нӧшта нимтӧны Гитаӧн. Тайӧ нимъяссӧ бура тӧдӧны мини-футбол радейтысьяс. Бразилияса легионеръяс Парадинский, Бруно, Педала тшӧтш танӧсь. А нӧшта Сюрок, Суменков, Козлов, Москалёв, Павлов да Перевалов. Тавося сезонын Ухта чукӧртіс вына ворсысьясӧс. Капитанӧн индісны Артур Мелконянӧс. Армениялӧн сборнӧйысь футболист вуджис Ухтаӧ 21-ӧд воын на да ворсіс карса команда вӧсна 74 матч. Ждём в любом случае каждый сезон. Дерт, быд во виччысям, мый сезоныс мунас бура. Но кыдзи збыль вылас артмас, некод оз тӧд. Ми кутам вӧчны ставсӧ, медым шедӧдны вермӧм. Тавося сезонӧ Ухта кутас петкӧдчыны оз сӧмын выль ворсысьяскӧд, но и выль пасӧн, мый мичмӧдас формасӧ. Командакӧд аддзысьлӧм дырйи мини-футбол радейтысьяс вермисны тӧдмавны, мый нӧшта выльыс лоас локтан сезонын. Я жду, что просто она заиграет более эффективно. Кута лача, мый клуб кутас бурджыка ворсны. Дерт, водзӧ сезоныс эз лёка коль. Но окота, медым футболистъяс тшӧкыдджыка гажӧдісны миянӧс голъясӧн. Кольӧм шойччан лунъясӧ Норильскӧ никелькӧд паныдасьӧм помасис 4 да 0 тшӧтшӧн. Водзын Тюменьын ыджыд турнир. Сезонсӧ ухтаса котыр восьтас гортас сентябрын «Новая генерациякӧд» матчӧн.